Bardak gültüsti alam. Hoş gelse bir gazmanam. Ağzımda iki çiştik. Benim adım Tavşan Çiğ. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол ізім тіліміздің байлығы.